Маршалла ду, хьоме махкахой, вайн рогӀера программа дӀайолош ала лаьа, мел генахь я гергахь хиларх шен къомана а, шен махкана а пайде волчо ларъюьту тӀаьхьа тӀебогӀучарна. И санна болчарех ву ала мегар ду таханлера тхан турпалхо Хонкар-махкара Ӏали-Болат. Дукха пайдехь гочдарш дина цо нохчийн къоман истори а теллина, йозанаш а гулдина. Шайн махкахь дацара аьлла ца Ӏаш хуьлуш болчу хиламашна Нохчийчуьра юкъараллин декъана а жигара хьийзаш бу уьш. Ӏали-Болат, хьо марша вогӀийла. Дела марша хуьлда, Дела реза хуьлда, дукха яхийла. Дала тӀаьхье беркате йойла вай цхьаьнакхетаре. Таханлера программа рогӀера ю. Генара аз аьлла, хӀинцачул 120 шо хьалха, 150 шо хьалха Нохчийчуьра мухӀажаралла эцна дӀабахана болуш болчийн тӀаьхьенах берш. Цигахь церан Ӏер-дахарх лаьцна, цара хьоьгу къа Ӏилманхьа хийла и, тӀаккха юкъараллахь хийла и, кхин йолчу агӀонгахьа хийла иза. Церан кхиамаш, Нохчийчохь бехаш болчарна уьш дӀа а бовзийташ, тӀаккха дайша лелийнарг, цара лайна хало хьегнарг шуьгахула дӀа а довзуьйтуш хӀума дера аьлла, оцу нийятца ду-кх тхо, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь, иншаллахӀ. ТӀаккха вай къамел дӀадолош, хӀо Нохчийчуьра муьлхачу юьртара дӀабахана бара хьан дай, дӀабоьлхуш цара некъаца лайнарг а, тӀаккха уьш дуьххьара тӀебиссина меттиг, хӀо бохь цигахь тӀелацар, цунах долуш дерг дийцахьа вай телехьовсархошна. Лараме лазорхой. Туркийра, хӀокху чардах боху Нохчий-Юртара, шуьга вай нохчий вежаршка, йижаршка массаьрга а салам-маршалла доуьйту оха. ХӀинца сан цӀе Ӏали-Болат ю, со кхузахь вина, кхузахь кхиъна ву. Тхан дайш мичара арабевлла, мичара баьхкина, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Цунах цхьа хӀума дийца лууш вара со. ХӀинца со кхузахь вина, кхузахь кхиъна ву аьлла дера ас. Ас хӀара дуьйцург со тӀаьхьо дийца цхьа жима Ӏемина ву. Кхул хьалха баш со дика ца дийцалара соьга. ХӀинца а дика дийцалуш хӀума вац. Юха а сайн дагахь дерг цхьа жима дӀахао Ӏемина со. ХӀинца тхан дайша, масала, тхан ден да цигара мичара араваьлла, цигара муха ваьлла, уьш массо а хӀума со уьш хаа гӀерташ вара, чӀогӀа и лууш вара, амма цхьанхьа цхьаммо кхуьнга дийцина дац, и цхьанхьа яза а дина, цигара деша йиш а яц. И ца карийра. И хьосто окху программе, Генара аз программе ваьккхина Мустафа вара. Оцу Мустафа дуьйцуш дерг а бакъ ду. Оцу библиотекашкахула чекхваьлла со, нохчех лаьцна цхьа хӀума яздина цхьаъ вий аьлла, суна а ца карийра. Дуьххьал кхуза веанарг мила ву, и мичара араваьлла, муха веана, цунах лаьцна суна хаам хилира. Суна сайн цигахь болу гергара нах а карийна. Суна карийра аьлча, и бохур дац, бакъдерг аьлча, царна со карий. Тхо дуьххьал, тхан кхуза веана деда, ЗагӀа, Хьаьжи ЗагӀа олу кхузахь. Иза Уьйтар эвлара ара а ваьлла, кхуза кхаьчча, Чардакхе схьа а веана, кхуза Ӏахйина ву. ХӀинца со и гӀуллакхаш муха хилла, уьш, цара хӀун дина бохуш, уьш кхуза бохуш, муха баьхкина, мичахула баьхкина, царна коьрта хӀун деана, уьш Ӏамо, уьш хаа гӀерташ дукха ваьллинера со. Со кхул хьалха Стамбулехь вара. Стамбулехь Ӏаш волуша, цигахь оха Стамбулехь цхьа нохчийн культур центр йиллинера оха. Со и дуьххьал и центр юьллучарех ву. Цигахь болх бина, со оцу клубана коьртехь хилла ву со. И вай Нохчийчохь тӀом балале хьалха, и Горбачев варий, цу хенахьа, оцу хенахьа Нохчийчуьра и йоккха ансамбль кхайкхинера оха, цаьрга кхайкхинера, уьш баьхкира. Стамбуле баьхкича, уьш Стамбул чохь доьзна йоккха цхьана салон чохь и шайн программа йира цара. Цигара да Турке, кхин ялх, кхин яккхий гӀаланашка а бахара уьш. Цара и программа еш, уьш бовзуьйтуш верг, царна хьалха а ваьлла, и хабар дийцинарг со вара. Уьш баьхкича хенахь дукха хаза а хеташ, цхьаьна къамелаш деш Ӏаш дара тхо. ТӀаккха царех цхьаммо цхьа киниг, цхьа совгӀатана цхьа киниг елла соьга. ХӀара роман ю хьуна, шух лаьцна, аьлла цо. ХӀара еша ас и роман караэццехь, Дела, суна доьзуш доцу элпаш ду хӀорш. Ас хӀара муха йоьшур ю? Ас аьлча, кхечу цхьаммо цхьа абат и елира цо соьга. ТӀаккха и абат, и роман яра, и роман эцна цӀа вахчахьа, сарахь и элпаш Ӏамийна, абат Ӏамийна, и роман еша волавелира со. ТӀаккха ас и роман цкъа йийшира ас, шозза йийшира ас, кхузза йийшира ас, доьазза ешчахь массо а хӀуманех кхийти со. ТӀаккха хӀара роман тхан дайшах лаьцна язйина, дукха чӀогӀа язйина, дукха хаза язйина цхьа роман ду, роман ю. И роман яра Абузар Айдемиров язйина «Еха буьйсанаш» цӀе йолу роман яра. Оцу «Еха буьйсанаш» тӀехь тхан дайшах лаьцна, хӀокху Хьонкармах уьш бохуш, цунах лаьцна язйина цхьа роман ю. Абузар Айдемиров, суна хетарехь, нохчийн иза йозана дукха говза, дукха воккха цхьа яздархо ву. ТӀаккха ас и роман ешчахь, аса-м йийшира, амма и роман кхечу йийшалур яцара, нохчийн мотт ца хууш а дукха нах бу, хууш-м дукха кӀезиг бара хӀинца тхан кхузахь. Цара йийша еза аьлла, хаьтта, Дела, хӀара цхьаммо перевод дина, туркойн мотте яьккхина, ахе цхьара дика хир дара аьлла дагадеара суна, тӀаккха ладоьгӀчахь и перевод де саг вацара. ТӀаккха соьга ялур йи-техь аьлла дагадеара суна, дӀахьаьжчахь и перевод яккхий саг ца карийчахь, саг ца гичахь суна, ахьа хиъна и роман ас туркойн мотте яьккхира. И «Еха буьйсанаш» туркойн маттахь «Узун Гецелер» ду цунна цӀе. И роман ас перевод дина, туркойн мотте яьккхина, хӀара ю и роман. «Узун Гецелер». Машалла. ТӀаккха суна хетарехь, хӀара роман кхузахь а, цигахь а, хӀара нохчи ву бохучо еша а ешина, кхузахь хӀун ду, оцу кхуза богӀуш болчу нах хӀун дина, оцу хеналера политике, экономи, социологи хӀун яра, цунна массо а окху роман тӀехь долуш ду. Со хӀара роман ешначул тӀаьхьа сайн коьртахь долу хаттаршна дукхах дерш жоьпаш карийра суна. ХӀара роман ас иштта перевод йинчул тӀаьхьа кхунна дешархошкара юха телефонаш еара. И цхьаъ юьйцур ю ас шуьга, и цхьа телефон йинарг, йинчо муха элира, и дуьйцур ду ас. СадоӀа цхьа де ма де, мел де ду и, базар де, базар, кӀиран де ду. СадоӀа. Оцу дийнахь Ӏуьйранна телефон яьккхира. Телефон дӀаийцира ас, тӀаккха цо: «Али Болат вий ву, со ву ладугӀуш», — элира ас. Цо элира: «Дала, хӀара „Узун Гецелер“ ахьа язйина?» «Язйина, — аьлла хаьттира ас, — со ву». «Со хӀара йоьшуш вара, — элира цо. — Сарахь Ӏа а хиъна, ара йоьшуш ша, карара охьа ца йиллуш ша, са хиллалц ешна хӀинца ваьлла ша. ХӀара йоьшуш ша, бӀаьргаш тӀундеш, бӀаьргаш хиш оьхуш ехна ю ша. Дас аьлла, суна баркалла, иштта цхьа хӀуманаш а дийцина, иштта телефонаш а хилар. ХӀинца цул тӀаьхьа ас цунна уггар бухехьа цхьа олх том ю язйина яра. Аса иштта язйина, бухе. ТӀаккха цхьацца болчу дешархоша кхуза язйина яра аса. Кхунна шолгӀаниг маца ер ю, кхоалгӀаниг йий, суна а ца хаьара оцу хенахь, шолгӀаниг ю, кхоалгӀаниг йий а ца хаьара суна. ТӀаккха со Нохчийчу веачахьа, оцу цхьаммо, оцу Дом печати бухахь книгаш юхкуш цхьа магазин ма йий, со цига вахара. Цига а вахана дӀахьаьжча, и пенаш дуьзина массо а меттехь и книгаш ю, нохчийн маттахь яздинарг хьашт ю-кх суна, ас аьлча, и мел йолу магазин гӀазкхийн маттахь яздина ю, нохчийн маттахь яздина цхьа 2 метр йолуш цхьа иза ю. Со цига а хьаьжжина, цхьа ши харжа а хаьржина, и ца эцна аравелира. Амма тӀаккха Абузар Айдемирова шолгӀа яздина, «Дарц» бохуш, «Дарц» цӀе йолу цхьа роман ю. И карахецира суна. ТӀаккха и ешча, иза дукха хаза а хетта, нохчийн мотт ца хууш, и деша ца хуучарна, ас и роман ешначул тӀаьхьа, цаьрга а ешийтархьама, иза перевод йина арахецна ас. Цунна цӀе «Дарц» роман яра, цунна цӀе туркойн маттахь «Типи» ю. «Типи», «Типи». «Типи», «Типи» дарц ду-кх, цунна маьӀна ду. Иза хӀара роман ю, туркойн маттахь арахецна, хӀара ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа ас Александр Чеченский роман карахецира суна. ТӀаккха и ешначул тӀаьхьа хӀара перевод йи еза аьлла хетта, Омар Гайсултанов ву хӀара яздинарг, хӀара Ӏахайна, еша а ешина, цул тӀаьхьа хӀара перевод йина, хӀара арахецна ас, иза хӀара ю. ХӀара хӀинца, тӀаккха цул тӀаьхьа Байсагуров Супьян Юнадиевич, ас цунна маршалла дойла кхузара. И Терк газетехь болх беш вара. Цо яздина «Таймин Биболат» роман карахецира суна. Иза суна, со цига вахчахь, и нохчийн архив гӀуллакхаш деш цхьа офис ю. Цигахь болх беш шина гӀост вара, Тимури Адами. Оцу шина гӀост, Стамбуле баьхкинера уьш, дукха чӀогӀа бохкуш бара уьш. Оцу нохчийн архивна документаш кхиерг, шайн карийнарг цига схьалехье, цига дӀаяхьа. Цига ваханчу хенахь Адам еллера соьга, Биболат, «Таймин Биболат» роман цо еллера. Ас и ешчахь, иза хаза а хетта, дукха хаза а яздина цо. Иза туркойн матте а яьккхина, перевод йина арахецна ас. ХӀара ю иза, Биболат, «Таймин Биболат». ХӀинца ас хӀара гӀуллакхаш лелош, хӀара дийцира, хӀара алар башха тамехь ца хета суна, амма ца дийцича вер вац, цхьацца болчарна меттара, кхунах ас дукха пайда оьцу цхьа хӀуманаш хуьлу, хӀара книгаш арахецаш, сайн пенси ала пехлуш, сай киснара йина ю хӀорш. И иштта, тӀаккха хӀинца иза дийца деза ас, тохар да, де-де-да, кхуза дуьхьал веана де-де-да, Ойтар ара а ваьлла веана ву. ХӀинца кхузахь болу цхьацца берш, цига вахчахь, шайн герга нах, шайн фамилия, шайн юрт, шайн тайпанаш карда, уьш карба гӀерташ ша бохкуш бу, и дукха хала ца гӀуллакх ду. Суна а карор бацара. Царна а тхан карийнарг-м со вац, царна со карийна ву. Цунах долу дийцира, дукха деха долу дела, ас ладугӀу хьо шуна, хан ца йийрахьама, и дахдийр дац, амма царна со карийра. Царна со карийчахьа, и бакъду дац ца хаа дезаш ду-кх, цара дуьйцуш цхьа хӀума дара, цхьа дийцар дара, тхоьх лаьцна. Цара и дийцичахь, со кхийтира, уьш нийса, сан фамили, сан цӀийх нах би, уьш а хӀинца Ойтарахь бу цхьаберш. Царех ИбрахӀим ву, ИбрахӀим Кадыров ю, оцу маьждиган дуьхьалахь долу цӀеношкахь Ӏаш бу уьш. Со уьш болча а ваханера, уьш со волча а баьхкинера. ТӀаккха иза ву, Ойтурхан ву, Ойтурхан Нунаев ву иза. Уьш юьртахь бу, цхьаберш гӀалахь бу, цигахь гергара нах бу. ХӀинца со гуттар а хӀара гӀуллакхаш ладугӀуш а, Ӏамо гӀерташ воллуш а, цхьа хаттар а вац, Ӏамо меттиг яц, кхунах лаьцна яздина цхьа хӀума а кара ца до. ТӀаккха дагадеара суна. Деллахь, хӀинца цигара оцу документаш тӀехь яздеш ду, оцу еха-буьйсанаш тӀехь а ду. 23 000 фамили цигара ара а бевлла, Хьонкар махка баьхкина. Оццул нах цигара кхуза бохуш а, шина Ӏедал юкъехь цхьа договор, цхьа контракт, цхьа дийцар, цхьа яздина, цхьа хӀуманаш хила дезаш ду-кх. И шен ма лу, шен луург хьала а гӀаьттина веана вац. ТӀаккха кхуза схьабаьхкича, кхуза схьакхаьчча, цара лелийначух а, уьш мича бахийта беза, хӀун дан деза, цунах лаьцна цхьацца хӀуманаш яздина хир ду-кх аьлла. Деллахь, хӀара мичахь хир ду аьлла, ладоьгӀча, хӀара архивехь хила дезаш ду аьлла хийтира суна. И архив до хьалхалера Османлы империял хенахь кхоьллина, оцу хенахь йина, цигахь мел йолу документаш, Османлы Ӏедало, империял Ӏедало и гӀуллакх чӀогӀа дина. Уьш Ӏалашйина цара. Уьш Ӏалашйина, амма оцу хеналера абат кхидара, мотт а кхибара. Уьш хӀинца уьш еша стаг вац. Ӏарби элпаш ду. Да. ХӀинца цигахь хир ю-кх аьлла, вахара со, архиве вахара со. Архиве вахана хаьттира ас. Со нохчех лаьцна документаш лоьхуш ву, аьлла. Хьо хьайн дахарехь хӀун белхаш бина ву хьо, хӀинца литература агӀор хьан юй, иза йозанца, хӀуманца, иштта цхьа хилархьама хила дац, хьан и гочдарехь хьан агӀонаш, гой, цхьа Ӏилма ца хилча, хоуьйла ма даций иза. И стенгара схьа ду, хӀун белхаш бина ву хьо? Да. ХӀинца со литература дешина вац, башха хууш вац моьттура суна. Со коллежехь физик, хими хьоьхуш вара. Физика хьоьжуш валахь, хӀара яздар гӀуллакх цхьа жимма хазахеттера меца суна. Иштта дӀаяьллера-кх со. И цхьаъ кинчик ю, иза туркойн матте йоккхуш, мел хан ийшира хьуна? Делахь и дуьхьал еха юьсуш перевод еш, цхьа шин шаре герга хан елира сан. Шин шаре. ХӀа, и еш, и йина арахецначу хенахь, суна дукха чӀогӀа сингаттам а бира цхьаболчара. Амма дӀаделла ма дац, ас и перевод йина арахецна дела, хаза а хета суна. Кхин тӀехь тӀейогӀуш юй, кхин тӀехь тӀейогӀуш, ахь гочйинарш юй, киншканаш. Царна уггар кӀезиг хан эшнарг муьлхарг ю, хӀунда аьлча болх бечу заманчохь шар ма лой и болх ша. Шарло, бакъ бу. Ас и цхьана шарахь, шин шарахь ваьлла со. ХӀара шолгӀаниг, хӀара типа бохург дарца цхьана шарахь ваьллара со. Цул тӀаьхьа хӀара Александр Чеченский, хӀара ялх баттахь ваьллара со. ХӀара иза Тойми Биболата ялх баттахь делира, хӀара гӀуллакх а делира. ТӀаьхьа йогӀур. ХӀинца карарчу хенахь кхин буй хьан билгалбина болх, буй хьан гочбан киншкийн болх? ХӀинцачун иштта цхьа болх бац, цунна бахьана хӀун ду аьлча, суна хӀара санна болх бичахьа, хӀара болх беш, цигара цхьа документ, цхьа книга делахь, журнал делахь, кхин ерг, уьш оьшу цигара. Суна иштта сих-сиха со цига масийтта ваха а вахана, юха а веана ву со, амма юха а цигара яа еза. ШолгӀа цхьа хӀума кхин ду. Цунна масал долуша, туркан дукха хаза цхьа дош хӀума ду, цо хӀун боху ду, оцу дашехь хӀун бохург ду иза? Ахь дина цхьа гӀуллакх кхечаьрна хийцаш ца хилчахь, цара ца дешчахь, царна ца хетчахь, и болх ца бало. И кхузахь дац, дуьненан массо а меттехь иштта ду. Доьшуш стаг кӀезиг ву. Дешарг иза хилла, дукха ладаьлла. Цундела иштта доьшуш стаг ца хилчахь, ахь яздар хӀун пайда бу? Массанхьа а дерг иштта ду. Амма юха Ӏилма деш болу нах, Ӏилманчаш, цунна ла ца дугӀу, шайна хаа гӀертарг Ӏамо гӀерташ, Ӏамадан гӀерташ, и бохуш лелабо цара. Со оцу архиве а вахана, ас нохчийн документаш суна хьашт ю аьлча, цара соьга элира, хӀа, со цхьа компьютер хьалха а хаийна, цхьа иза, цхьа Ӏахо, цхьа йиллина, кхузахь ю хьуна нохчех лаьцна документаш аьлла. ДӀахьаьжча со оцу церан юкъахьа цхьа 400, оцу хенахь 400 яра, хӀинца 1000 хир ю уьш. 1000 документ хир ю цигахь. Ас царех дукхахъерш оцу нохчийн аршивехь болх бечу оцу шина накъосте, Адамий, Тимурий, цаьрга дӀа а елла, цига дӀаяхьийтина ю. Цигахь йолуш ю уьш хӀинца. Ас оцу компьютер чохь суна, цунна коьртехь муха цхьа дош яздо, хӀара, кхунна тӀехьа, хӀара документ стенах лаьцна язйина ю. Кхунна тӀехь хӀун яздо? ХӀун до? Цхьана моцийна и ду. Со цаьрга а хьоьжуш, и документаш сайна хетарш схьа а хаьржина, цхьа 60 хилла документ схьа а хаьржина, цара кхана волаелира, кхана юха а вахана со, цара церан ксерокопиш яьхна, соьга схьаелира. И цхьа хӀума кхин ду, цара хӀорш соьга схьа а яьхна, схьа ма елира, елам. Амма суна хӀорш еша ца хаьара. ХӀорш. ХӀинца хӀорш йоьшуш, малх баьлча йоьшуш нах бу. Я цаьрга йешийта езар, малх бала безар. ТӀаккха суна дагадеара, делахь цара йоьшуш хилчахь, аса хӀунда ца йоьшу? Ӏа а хиъна, Ӏамор ду-кх аьлла, со Ӏа а хиъна, хӀара Ӏамор гӀерташ, жима Ӏамийра, еша волавелира со. ХӀорш йоьшуш ца хуучу меттехь, цаьрга а хоьттуш, хӀара документаш еша а ешина, ешинчул тӀаьхьа тахана, оцу хенахь лелош болу мотт таханлера мотт бац. И мотт а хьалхалера цхьа мотт бу, и туркой, Ӏарби, фарси мотт, кхо мотт юкъийчахь, оцу аристократашна, Ӏедалехь болх бечара, цара шайн юкъехьа яздеш, и документаш яздеш бовшашка лелош болу мотт бу. Ас оцу меттера таханлерчу туркойн мотте а яьккхина, хӀара документаш кечйина, вовшах а тайна, тӀаккха хьажийна. ХӀара коьртехь дерг, хӀокху хьалхалера документан ешина, таханлерчу элпашца яздина ешнарг ю. Цунна кӀелахьа и таханлера мотте яьккхина перевод ю. Уьш, хӀара коьртехь хӀокхунна транскрипци ю. Таханлерчу йоза яздина, амма и мотт цхьаъ, оцу маттахь яздина ю. Лахарниг таханлерчу матте перевод ю. ТӀаккха хӀорш вовшах а тайна, кхарех цхьа книга йи ас, хӀара книга йина арахецна ас. ХӀара ас яздина книга ю, Osmanlı arşiv belgelerinde Çeçen göçü цӀе йолуш, хӀара книга ю и. Делахь бу боккха болх. ЧӀогӀа боккха болх бу. Машалла. ХӀинца хӀокху книги тӀехьа, хӀокхунна чохь йолу документаш тӀехьа хӀун ю? ХӀун яздина? Царех дийца а мега, дуьйцур а ду вай, амма вай хан тоьур ю ца хаьа суна, хӀорш массо а еша велчахьана, цхьа ши сахьт чекхдер ду, хаттар делахь, Ӏалибо, хӀинца Нохчийчохь и тайпа ахь белхаш биний хууш цхьа а вуй, яздархой цхьаьнакхетарехь, Ӏилман академехь, цхьанхьа и белхаш ахь биний хууш, цхьаннах дагаваьллий хьо иштта, нохчийн маттара туркойн матте гочдина хӀара жайнаш ду соьхьа, я хӀара киншканаш ю, иштта хӀинца ахь хьагойтуш болу болх Ӏилманехьа, тӀаьххьара бина болу болх Ӏилмане агӀо ю-кх и, дерриге документ чу а долуш, транскрипцица, цу заман хилла матца яздина ду, юха хӀинца болуш болчу матца а даьккхина ду. И термера ханна могушалла оьшуш хӀума ма дац иза. Раис, ахь дуьйцуш дерг дукха дика кхетта хьо. Ахь санна дуьйцуш, башха дукха саг ца гина суна. Ахь боху боху. Болуш ву, тӀехь вай, суна кхуза а веана, соьгахь цхьа кӀира даьккхина, юха вахана, академехьа Исмаил Мунаев ву. Яздархойн союзехь болуш берг, цхьаьнакхетарехь болуш берш, царна хууш дуй хӀинца ахь бина болу болх? Термера хӀума ма дац иза. Делахь, со тӀехь яздархо центр яра, тӀехь ваханера, ас тӀехь дийца дийцира бакъдерг аьлча. Амма цул тӀаьхьа ас цига ваханчу хенахь хӀара шиъ бен проводить яцара. Цига Исмаил Мунаев вара, Исмаил кхуза а веана, юха со юха и волчу вахара. ТӀаккха цига я тхан гергара нах бу, царна а хаьа, ас хӀара болх, хӀара гӀуллакхаш лелош бен. ТӀаккха оцу архивехь болх беш Тимурний, Адамани а хаьа. Цхьа ши университетехь болх беш профессорш бара. Царна а хаьа, цул дӀа кхин хьанна хаьа ца хаьа суна. Хабар дац. Дела къинхетам. Кестал Нохчийчу ойла йолуш вуй хьо? Делахь, хӀинца со кху хьалха Стамбуле Ӏаш вара. Цигахь волуш, эшчахь, гӀуллакх хилчахь, цига ваха атта дара. ХӀинца со Стамбулен дӀа 1000 километр гена цхьа гӀала ваьлла. А юха и селхана Стамбуле а вахана, цигара и ваха а йиш ю, амма цхьа жима хала ду хӀинца. ХӀинца цхьа иштта цхьа программа, цхьа план йина яц. ХӀинца кегийрхой буй, ахь бина болу белхашна, жимма жигаралла юй цаьргахь, и езаш лаарца, хӀинца ахь язйина йолуш йолчу оцу книжкашца бала хиларца, хӀуманна тӀаьхьакхиа лаарца, уьш болчу агӀор хаалой хьуна жимма? Хаало, дика хаало. Хууш ву, дог лазаш хууш а ву, бакъдерг аьлча. Ас, бакъдерг дийцича, дийца дезаш ву-кх со, ладоьгӀча, Раиса, тхан тӀаьхьенашкара нохчийла дӀадолуш лаьтта. Хьажа хӀинца со сел тӀехь бохуш болу чӀор ма ди, церан юкъехь нохчийн мотт буьйцуш стаг вац. ХӀинца хӀара Чардыхе, хӀокху Туьркехь уггар а йоккха нохчийн юрт ю. ХӀокху юьртахь цхьа из йичахьа, ягаре велчахьа, шен хӀусам чохь, шен фамилицина нохчийн мотт буьйцуш стаг ца висна. ХӀара дух сих, дух буьрса цхьа ассимиляци хили. Кхун билгало хӀун ду, ас цунца юсту и. ХӀинца сел жима, сел тӀехь бо юьртахь кхийна кегийнаша, шаьш ворхӀ шарахь ишколе баха болабеллачу хенахь, туркойн мотт бийца ца хаьара цара. Вовшашца нохчийн мотт бийцира цара. Туркойн маттахь дукха хала дийцира, иштта бара. ХӀинца цхьа а вац, цхьа а вац. ХӀинца ишколе везаш волчу хенара долу бераш ма ди, церан юкъехь нохчийн маттахь вистхула хууш стаг цхьа а вац. Иштта кхузахь дерг иштта дӀаделира. ХӀинца суна сингаттам хуьлу и дагадеъчахь. Делахь шу цигахь дукха буьрса цхьа ассимиляци ю, мотт Ӏалашбан безаш бу. Мотт дӀабаьлчахь, национал дӀайолу. И гуттара дагахь латто деза. Дера ю. Чечен ahalisinden Naib Saydullah Efendi. Шемалс наиб хилла Сайдул ма вий? Сайдул, историяхь волуш ву-кх и. И Сайдул кхуза кхаьчча, кхуза веана, Ӏедало хӀара цхьанхьа дӀатарвина, и дӀабохуьйтуш, цигахь болчу хьаькамашка омра даьлла, хӀара вогӀуш верг Сайдул бохуш цӀе йолуш наиб ву, кхунна хӀуъа эшахь, кхунна хьашт дерг вуно маца меттахӀоттий, кхунах ледарло йинарг, цунна таӀзар дийр ду аьлла, иза яздина цара. Чечен моллалар. ХӀара нохчийн молланаш бу боху. ХӀара молланаш муьлш бу? Кхунна тӀехь яздерг, хӀара Кунта-Хьаьжи ваша. Мовсар. Мовсар. Кунта-Хьаьжи ваша Мовсар ву. Оцунца муьлхачу шарахь веана, хӀара Мовсар кхуза вогӀуш, 16 накъост цийна веана ву. Шеца 16 стаг валош, кхуза веана ву, Стамбуле веана, оцу хенахь садразам бохуш, коьрта министр. Цаьрга арз даьлла, шаьш кхуза дахка, кхуза мухӀажир хила лаьа шайна, пурба ло аьлла. ХӀинца церан цӀераш ю кхузахь, цунца баьхкинчеран цӀераш ю. Ю. ХӀорш Оьшур ю ас. Гуншамако Хьаджи Тарко, Абдусалим Тонтгарай, Корной Талиб, Джантемир Джанбек, Элмирза, Танмирзаоглу Элмирза, Элмирзаоглу Султанмирза, Шавуджи, Мирза Султа кӀант Элмирза. Иштта, Хьамзахан Донди, Салама Мунси, Бавет ЦӀури. ХӀорш иштта цӀераш егар дина. Иштта хӀара документаш йолуш ю вайгахь. ХӀинца тӀаьххьара гайтинчу киншки тӀехь юй и цӀераш, и мел долу хӀума документаш тӀехь долчий тӀехь. Мел дукха хӀума ду иза. ХӀинца и нохчийн матте яьккхича мел кхиам хир бара вайн, барий? Дукха долу. Делла, хӀара документ кхин дукха а ю, суна ца гинарш ю, уьш харжа а хаьржина, цаьрга хьажа а хьажина, вал везаш ву. ХӀа, кхин цхьа хӀума дара ас дина. ХӀара нохчийн документаш уьш гулъеш а, царах хьоьжуш къаьстина, оцу Нохчийчуьра веана ши накъоста, нохчех лаьцна массо а документаш дийхира. Цара ас аьлча, цара уьш цхьана диск чу къайдина, цаьрга дӀа а елла, дӀаяхьийтира. ХӀинца цигахь ас юьтуш йолу 1000 герга нохчех лаьцна документ цигахь йолуш ю. Машалла. Уьш дӀабахчахь, суна дагадеара, юха а хьаьжира со, оцу чу а ваьлла, компьютер чохь ю, тӀаккха хьаьжча, Мансурах лаьцна къаьстина цхьа группа йинера цара. Къаьстина Мансурах лаьцна 800 хиллал документ ю. Ас уди и документаш схьа а яьхна, сайн компьютер чу дӀа а язйира аса, тӀаккха и адамий, Тимур веачахь, элира ас: аша яьхна и документаш, царех сов Мансурах лаьцна къаьстина цхьа 800 документ ю, хӀорш йолуш шуна хьаштагӀар йий, шуна оьший, дукха дика болх хир бу, аьлла, цаьрга дӀайийцира. ТӀаккха цара элира: хӀорш ешийта лур ю вай, ешийта лур ю, соьга еша лур яц, иза хала гӀуллакх дара, и йоьшуш мах баьлча йоьшуш нах бара. Ас цаьрца дийца а дийцина, хӀара меланах йоьшур ю, мел ахча гӀур ду цунна, аьлла, цаьрга хьесап а дина, оцу шинна а оцу Тимуре адаме дӀахаийтира ас. ХӀокхул доьху хӀорш еша. Мегар ду элира цара. Цара и мах схьабелира, ас цаьрга дӀа а баьлла, уьш ешийтира. И ешина, еша а ешина, таханлерчу туркойн матте а яьккхина, и документаш ас оцу нохчийн аршив чу оцу шинна а оцу тӀе дӀаяхьийтира. Цуьнца цигахь йолуш ю уьш. Амма цхьа хӀума ду. Уьш хӀинца таханлерчу лелош болу туркойн мотт ма бу, оцу маттахь ю. Оцу таханлерчу туркойн маттера гӀазкхийн матте, нохчийн матте яккха йиш хир ю. Меттан. Дела къинхетам иза, шира мотт боцуш, хӀинца лелош болчу матте сий яккха, компьютеро ша ма йоккху, цхьадолу хӀумах чу тесчхьана, иза муьлххачу матте дехьа сий, оьрсийн матте сий яккхийча а атта хир ду-кх иза. Хир ду, хир ду, боху боху. Цу тӀе даьлла. Дела реза хуьлда хьуна. Дуккха дийца дан а ду хьоьгара, схьаэца а ду хьоьгара. Оцу АллахӀ Дала ша могушалла лойла хьуна. Дала хьуьнар делла хьуна, Дала хаарш делла хьуна, гой хьуна, и хьакхаьчна долуш долу дакъа а массеран а кхача дезаш дара-кх, оцу массеран а хила безаш бара-кх и бала а, гӀайгӀа а. Амма Дала ша билгал воккхуш ву эзаршна юкъе цхьаъ, и болх дӀакхехьа а, лелабан а. Дала ша меле дуьллийла ахь егнарг. ХӀинца гой хьуна, вай жима бен доцуш долу, вай къам а, эс дӀабахана болуш бен, шун дайша лелийнарг и дерриге а, туркойн маттахь еша хууш берш дукха-дукха адамаш ду, миллионаш, миллионаш хир ду уьш. Царна вай къомах жима бен дацахь, лайнарш, лелларш, хилларш, уьш дӀадовзийта аьтту белла-кх ахь царна. Муха делахь а, къам гӀардаларехьа, тӀаккха яккхий империш уьш хьийзабар, цара лайнарш, цара хьегнарш бохург. Иштта Ӏилмане, хьикмате, хьекъале кегийрхой оьшура вайна, Алиболат. Хьуна хаьа иза оьшийла, хӀунда аьлча карарчу хенахь хьо интернет агӀонехьа шадерг кху чу дирзина ду, хӀокхунна хьамогӀарера адамаш баш жигара ца хуьлу, цхьана тӀера ца хуьлу хӀокху компьютерна а, телефонна а, амма кегийчаьргахь бу и гӀирс, 21 бӀешерийн гӀирс буй уьш. ХӀинца оцу кегийрхошка хьайгара хӀун хьоьхур дара ахь, сен тӀехь само е дара ахь цаьрга? ХӀинца кегийрхошкахь цкъа кхузахь дерг лаьрчахьа, кхузахь болчаьрга хӀума олийла дац. Амма цигахь болчаьрга ала дезаш ду кхаа хӀума ду сан. Кегийчаьрга шайн дайн, ненан мотт Ӏалашбар ду, и бист ца балар ду. Амма цигахь иза ассимиляция, империализм цигахь а ю, йолуш ю. И мотт Ӏалашбар лаьа суна. И доьхур ду-кх ас цаьрга. ЗӀе хаьдда ю аьлла хетий хьуна, мотт ца хаахь вайна? Дера хаьдда, дера хаьдда. Баха бохьа, вуно нисбахьа. И ца хилчахь, зӀе а ца хуьлу, диц хӀума а ца хуьлу, истори а ца хуьлу. Истори а ца хуьлу. И нийса ду. Истори а ца хуьлу. Дела реза хуьлда хьуна. Хьайн хан тхуна яларна а, тхоьца зӀене валарна а. Дала мукъалахь, тӀейогӀучу ханна хьо Нохчийчу вахь, кхин а программаш дӀа а язъяр ву хьоьга, дуккха пайдехь долуш долу хӀума хьоьгара хьаэца хьовсур ду. Иншаллах. Хьоьга Дела реза хуьлда. Хьо санна нохчийн культуран тӀера болу журналисташ дукха сов хуьлу вай. ЛадугӀурхошна баркалла, соьга ладугӀарна баркалла эр ду, Дела реза хуьлда, Ӏадика йойла. Ӏадика даре, Дела реза шуна хуьлда.